Tere! Mina nii sirgjoonelist matka ei teinud, aga üsna. Et kuskil maikuus ma mõtlesin, et tahaks loodusesse minna ja siis ma hakkasin matkarada valima. Tingimus oli siis see, et ma tahtsin, et saaks telkida terve raja, et oleks kuskil niimoodi 2 kuud ja võiks olla selline mitte väga riskantne, et ja siis valisin sellise raja, et see on Rootsis, selle nimi on Gröna Bandet ja see hakkab siis sealt ülevalt Kilpisjärvi juurest, kus on see 3 riigi piir, et kui te teate Norra, Rootsi, Soome. Ja siis teekond läheb siis siia Krövelsjoni juurde, mis on siis Kesk-Rootsis ja kuidagi öeldakse, et sealkandis siis lõpevad need suuremad mäed ära. Ja see reeglid on sellised, et on mingid teatud linnad, kus sa pead siis vasakult poolt kõndima, ehk siis Norra poolt. Ja see on siis selleks, et sa püsiksid mägedes. Ja ülejäänud on kõik su enda valida, et võid ka minna Norrast, aga ma võin juba öelda ette, et Norrast on alati raskem. Et kui lihtsalt elu tahta, siis Rootsis on alati lihtsam. Aga mina siis kõndisin esimese jupi kuni sinna Biskoni, ma kõndisin 180 kilomeetrit Norras. Siis ma kõndisin, see esimene oli Nord-Kalotleden, siis ma kõndisin kuskil, ma ei tea, 450 mööda seda Kungsledenit, siis ma kõndisin Laplandsledeni peal ja siis ma kõndisin natuke mööda Soid ja teid. See on siis selle Kilpisjärvi juures, et kes on Kilpisjärvel käinud, on keegi? No, täitsa on, on ju. Olete te seal riigi piiride juures ka käinud, matkanud? No, näed. Et siis oligi, et nagu ikka igal korralikul matkal, selleks, et seda sinna alguspunkti jõuda, siis läheb juba aega. Ja siin ma siis mõtlesin elu üle järgi, et nagu ikka, see on see riigipiir. Ja nagu ikka siis iga sellise matka alguses, et siis mõtled, et kas kott on alati nii raske olnud ja kas mäed on alati nii nagu suured olnud. Et see oli siis esimene päev, siin oli ilusti see silt olemas, et 1300 kilomeetrit on ees ja seal on siis olemas suusarada ja on olemas kõnnirada, et siis saab valida vastavalt aastaajale. Ja üsna ruttu ma siis ületasin Norra piiri, läksin Norrasse, nagu te näete, ma lootsin, et need putukad täpselt jäävad maha Rootsi, aga nad tulid minuga kaasa kahjuks ja nii me läksime kõik koos Norrasse. Ja üks selline väike detail oli selle matka juures, et kui ma nagu alguses kuidagi mõtlesin, et mis seal Rootsis ikka on, et lähen ja kõnnin, siis see esimene lõik tegelikult, see Norra lõik, mida ma läbisin 9 päeva, oli päris raske, sellepärast, et suvi, kevad jõudis hiljem kohale sinna ja siin on siis näiteks näha siis üks selline jõgi ja see sild on nagu töökorras, et siit sai üle minna, aga juhtusid sellised asjad, et näiteks siis üks samasugune sild oli täiesti katki, jõgi nägi selline välja ja siis sealt oli vaja üle minna. Et sellised asjad võtsid siis nagu lisaaega, et näiteks mul läks 4 tundi, et kõndida siis otsida see koht, kust üle jõe minna ja siis tagasi kõndida, et see sild oli tulvavee tõttu siis katki läinud. Ja siis, ma olin selline võib-olla liialt optimistlik jälle, et mõtlesin, et 180 kilomeetrit, et 7 päeva, lebo. Ja siis ma hakkasin kõndima ja oli siis väga palju seda märga ala seal igal pool, väga palju raskeid jõeületusi, ka väga palju lund. Ja see võttis siis 9 päeva aega, siis mul hakkas toit otsa saama
noh, selline, et nagu on, aga mitte piisavalt. Ja nii ma seal need esimesed 9 päeva veetsin. Ja inimesi ka väga ei olnud, et mitte kedagi teist ma ei näinud, kes nagu sama teed teeks. Et selline see esimene nädal oli. Siin on näiteks siis näha üks jõeületus, et see ongi see koht, kust see sild oli katki. Siis ma jõudsin siia, et keegi oli Facebookis ühe täppi pannud, et siit saab üle. Ja siis ma jõudsin sinna ja proovisin aru saada, et kus siit siis üle saab, et kui kiire see vesi on ja nii edasi. Ja siis kuna siit kaldalt nagu seda veevoolu on üsna raske hinnata, siis mis mind lõpuks päästis, oli see, et need põhjapõdrad siis mind nähes hakkasid ära jooksma. Ja siis ma lihtsalt vaatasin, kus kaudu nad läksid, et ega nad rumalad ei ole. Et siis nad siit kuskilt läksid, ma jätsin selle kohe meelde ja ma läksin nende järel ja oligi hea, mugav koht, kust siis liikuda. Et siin on jah, pärast seda jõe ületust mõtlen elu üle järgi. Jalad said ikka mereks. Pigem oli seal esimese 9 päeva jooksul küsimus, et kas jalad kunagi kuivad olid. Et vahepeal natuke kuivas võib-olla ära jalanu, aga kuna maastik oli ülimärg, et lihtsalt kogu aeg oli märg, hästi palju jõgesid oli vaja ületada ja tegelikult, kui ma esimene päev nagu alustasin seda teed, siis viimane kord, kui mul oli levi, siis ma nägin, et oli saadetud selline kiri, et seal on praegu väga rasked tingimused, et kui saate, siis nagu lükake matke edasi. Ja siis ma olin juba, et mul juba 5 kilomeetrit kõnnitud, et mina küll tagasi enam ei hakka minema. Selline nagu juba oli nagu sees selline hoog, et mõtlesin, mis seal ikka olla saab. Ja siis ma sain teada, et mis seal olla sai. Et ma ütleks, et võib-olla kui ma poleks üksi olnud, et siis oleks nagu veidi lihtsam olnud, et lihtsalt see üksinda selle kõige läbimine oli natuke keeruline. Ja oli lund, oli vett, aga jah, see on minu esimese 1,5 kuu jooksul, et ma läbisin seda 1300 kilomeetrit siis natuke üle 2 kuu. Et see oli minu esimese 1,5 kuu jooksul ainus toasööbimine ja seda kutsutakse Norras siis mägionniks. See on ju väike metsaonn. Ja see oli kuskil 4.-5. päev, kui mul oli väga raske. Ja siis ma mõtlesin, et nüüd kui ma selle onnini jõuan, et need olid tasulised onnid ja sa pidid veel enne võtme võtma ja süsteemid, minul seda võtit ei olnud. Aga ma jõudsin sinna ja õnneks oli see uks oli lahti. Kutsuti kohe sisse ja loomulikult ma läksin ja siis ma rääkisin. Seal oli 3 sellist vabatahtlikku, et Norras need honnid hoitakse päris odavad, et 25 € on öö. Ja tänu sellele, et seal on siis kohalikud vabatahtlikud, kes käivad ja abistavad ja korrastavad seda tasuta siis. Ja nemad olid seal ja siis ma rääkisin neile umbes 1,5 tundi, et kui raske mul oli. Eriti enne oli selline mudane lõik, et kus tõesti nagu pool päeva sul oligi ainult muda. Ja siis ma rääkisin neile sellest lõigust ja siis nad ütlesid, et ja me teame, et mitte keegi ei lähe sealt, et kõik käivad nagu teist kaudu, et ma olin nagu läinud siis sellisest kurikuulsast lõigust läbi, aga jõudsin kohale ja siis siin ma siis ööbisin ja järgmine hommik elu tundus juba ilusam. Näete, ma olin väga rahul seal järgmisel päeval. Et jah, lund oli niimoodi, vahepeal oli ikka, et pidi seal paar tundi mööda lund kõndima. Aga siin te näete hoopis lõbusam, rõõmsam nägu. Ehk siis 9 päeva pärast lõppesid minu kannatused. Ma sain sealt välja ja siis algas Kungsleeden. Ja kui selle Nordkalottledeni peal on niimoodi, et selle esimese lõigu peal siis, et iga päev on üks sild, aga jõgesid on kogu aeg ja siis sa pead kogu aeg neid ületama, siis Kungsledeni peal on niimoodi, et iga päev on maksimum üks jõgi, kus ei ole silda ja kogu aeg on sellised mõnusad igasugused teed seal ja nii edasi, laudteed.
et siis esimestel päevadel ma isegi nagu, mul oli nagu selline kuidagi natuke uskumatu tunne, et see kontrast oli nii suur, et nii mugav oli matkata ja üsna tore, et seal oli selline ka paar väikest lumist lõiku, aga kõik oli üsna mõnus. Siis Kungsleden peal siis kindlasti paljud on käinud, et seal on siis need metsaonnid, kus siis saab ööbida, et osad käisidki onnist onnini ja mina ööbisin telgis, sest ilm oli ilus ja kõik oli väga tore. Ja siin ma siis, kuna Rootsi kõrgeim tipp Kebnekaise jäi siis 13 kilomeetrit matkateest eemale, siis loomulikult mõtlesin, et käin ära. Ja siis ma tegin siis ühe päeva seda Kebnekaiset, et see oli üsna kivine. Et ma nagu ei olnud valmis selleks, et ta tõesti nagu nii kivine on ja üsna kaua läks üles-alla. Nii. Aga ja siis tipp on nagu ka selline, et see ongi tipp ja siis siin teise pildi pealt on parem näha, et niimoodi me seal tipus olime ja ega püsti seista nagu pikalt ei julgenud, et sealt ikka läks nagu niimoodi alla ja mingi jutt veel ringles, et keegi olevat sealt alla kukkunud ja surma saanud. Natuke. Nendel olid jah, mina läksin ilma, et sai ilma, aga oleks olnud parem jah, kui oleks midagi olnud. Aga meil olid lihtsalt head tingimused, et mingitel aegadel kindlasti on seal nagu rohkem varustust vaja. Ja siin ma olen endiselt Kungsledeni peal elu nautimas, et väga ilus ilm oli ja kõik kurtsid kuuma üle, mulle meeldis. Ja siis on Kungsledenil on siis need onnikesed, et need on sellised üsna klassikalised, et on selline köögiala, siis on pood, peaks vist, jah, on pilt, et on selline pood, kus saab süüa osta, et kuskil iga 2 päeva tagant saad sa sellist väikest poodi, et siis ei ole vaja nagu väga palju kaasast tassida. Ja siis on selline nagu 10 voodit tuba neile, kes soovivad seal ööbida. Ja siis selle raja peal oli siis, siin on need 2 märgistust näha, et oli see suurem on siis suusaraja märgistus ja väiksem on siis kõnniraja. Et mida? Okei. Ja, aga no ma sain aru, et see suusarada läheb ka kuskilt sealt. Ja seda oli siis väga pikalt ja kohalikud tundusid, et nemad rohkem, neile isegi see suusatamine rohkem pakub huvi, jälle pikad laudteed ja sellised onnikesed. Siin on Skirfe, et ma kindlasti soovitan, et kes seal kandis on, et väga lahe koht. Kõik inimesed, keda ma kohtasin, kes olid seal kandis matkanud, ütlesid, et sa pead sinna kindlasti minema. Et siis me siia ronisime, väike selline kõrvaltripp oli see. Ja siis, kui siin juba mul lõuna ajal küsiti, et kuidas sa ikka üksi matkad nii pikalt, siis tegelikult väga tihti ei ole seal matkal see üksi, et meil oligi, kõik õhtud olid seal spontaanselt majakeste ees. Sõime koos õhtusööki teiste matkajatega. Ja siis nemad läksid voodisse magama ja mina panin siis telgi püsti seal kuskil, et kõndisin natuke edasi. Ja siis üks osa sellest Kungsledenist on siis paadiületused, et neid oli kokku 7 tükki. Siin me saime ise üle, aga mõned olid siis mootorpaadiga, et erinevad ületused. Ja siin me nägime siis esimest korda poodi üle väga pika aja, et Kungsledenil vist esimesed, ma ei tea, 200 või isegi 250 kilomeetrit, et poodi sul ei ole, siis see sõltub nendest pisikestest väikse valikuga kallitest nendest majakestest
ja siis see oli ikka väga õnnelik päev meil, et saime lõpuks supermarketisse. Võib-olla see on ju huvitav fakt, et mul läks matt katki, see hea kollane matt, Termaristi oma ja siis aga see oli vedu, et see just juhtus selle poe kõrval põhimõtteliselt, et siis nad andsid mulle sellise rohelise asja, et sellega oli natuke külmem, aga sai hakkama. On äkki mõni küsimus tekkinud vahepeal? Siis huvitav fakt on see, et seda rada alustas 125 inimest sellel aastal, et nad peavad päris korralikku nagu arvestust. Et selleks, et seda ametlikult läbida, sa pead registreerima, sa pead maksma 160 € osalustasu, aga selle eest on sul ka igasuguseid asju, soodustusi ja tasuta asju. Ja siis 125 inimesest kuskil 50 siis ei lõpetanud, et päris paljud inimesed tegelikult ei jõudnud lõppu seal. Kuidas see registreerimine, kas pead nagu vahepeal ka registreerima siis või? Ei, see on Nad jälgivad, et ikka nagu kõndisid need punktist A-punkti. Jaa, reeglid on sellised, et sa pead enne matka alustamist pead registreerima. Et kui sa oled ära alustanud, et siis sa nagu ei saa enam registreerida oma matka. Aga siis sa pead kuidagi pärast tõendama, et sa oled seda läbinud, et kas siis jagad oma seda GPS-tracki või mina postitasin lihtsalt Instagramis, et nad said sealt vaadata, kui tahtsid, et sul peab nagu mingi tõendusmaterjal olema, et kust on siis näha seda, et sa oled läbinud. Nii, siin hakkab, siis enne matka algust, kui ma nagu lugesin selle üldse Kungsledeni kohta ja selle Põhja-Rootsi kohta, siis kõik rääkisid ainult vihmast ja sääskedest. Siis ma mõtlesin, et huvitav, kui hull see ikka olla saab. Ja siis esimene nädal seal Norras, natuke sääski oli siin-seal, aga ütleks, et Eestis on hullem. Ja siis, kui ma Kungsledenile jõudsin, siis tuli kuumalaine. Et meil oli väga kuum seal Põhja-Rootsis, et mina olin ainus, kes nagu nautis seda. Kuskil 25-26 umbes selline, aga nendel oli see enneolematu. Et siis tegelikult see oli vist, oligi nagu hakkas Kungsleden ära lõppema, et see oli nagu selline esimene vihm, korralik vihm, et mida me olime siis oodanud pikalt seal ja kuidagi sääskiga väga ei olnud, et mind need asjad üldse ei häirinud seal. Et siin me lõpetasime siis selle Kungsledeni ära ja siis oligi, et nüüd oli läbitud siis pool maad ja pool oli veel ees ja järgmiseks tuli Lapplandsleden, et kui keegi otsib nagu nendest 3 rajast, ma ütleks, et kui te tahate nagu väljakutset, siis minge sinna Nordkalottledenile, et see on selline matka ja unistus, et sildasid ei ole, vaata ise, kuidas saad, inimesi ei ole, ainult sina ja loodus. Et kui tahad sellist võib-olla natuke mugavamat, natuke lihtsamat, siis Kungsleden ja Lapplandsleden on selline nagu avastamata pärl, et see on uus rada. Ta ei ole nagu, ta on pigem sinna Kungsledeni poole, aga võib-olla mitte nii korralikult veel kõik need laudrajad tehtud. Aga samas seal on päris vähe inimesi ja et ma kindlasti soovitan, see on 180 kilomeetrit. Et siis me läksime selle peale ja seal on siis sellised hästi huvitavad hütid, et nagu metsamaja, aga sa saad minna sisse ja siis nagu pangaülekandega pärast maksad oma öö eest. Et sellised väga lihtsad hütid ja võid ka seal maas magada ja... Need olid lahti või? Nendel ei olnud võtid või? Jaa, uksed olid lahti. 10 € ja praegu oli mingi 18-19 oli see. Nii, ja siin on siis näha, ma ütlesin, et see 160 € eest sai siis neid nagu soodustusi ja muid asju. Et üks soodustus oli siis see, et nende Rootsi hüttides siis sai poole hinnaga, aga teine oli see, mingi vahvli teema oli seal, et teatud kohvikud andsid siis tasuta vahvlit ja võib-olla praegu tundub see selline tühine asi, aga nende vahvlite nimel sai kõnnitud küll, et kui ikka tead, et 15 kilomeetri pärast tuleb vahvel
ja see pannakse 3 tunni pärast kinni, siis nagu tempod tõusid. Et oli väga tore, ja alati nagu toetati seal neid Gröna Bandeti läbijaid, et see oli ikkagi selline suur asi. Siis kui mul alguses oli väga ilus ilm esimeses pooles ja tundus isegi natuke liiga lihtne selline ilma mõttes, et siis Lapplandsledenile jõudes see muutus. Et siin näiteks me jõudsime siis ühte sellesse onni ja lihtsalt võtsime selline nagu turvavärk, et vaatasime seda ilmateadet järgmisteks päevadeks ja nägime, et ikka külm ja väga tugev tuul ja me pidime just mäe peale minema. Ja nii me siis olime siin 2,5 päeva ilmavangis, et väga huvitav oli. Levi ei olnud, kuhugi minna ei saanud, seal me olime 4, ma juba ütlesin teistele, et me peaks hakkama mingit dokumentaalfilmi tegema sellest olukorrast. Aga õnneks ilm läks ilusaks pärast ja lihtsalt seal mägedes võib-olla oleks hakkama saanud, aga see ei olnud nagu väärt seda riski, et meil aega oli. Ja siis mingi hetk siis kuskil 2 kuud hakkas kätte jõudma, et siis ma hakkasin natuke ka ära väsima. Et selline pilt vahepeal oli, et kui ma siis mõne selle metsamaja või mis need olid seal, et seal diivanil lihtsalt magama jäin. Ja see pilt siis ilmestab pärast Lapplandsledenit tuli siis Jämtland, mille kohta kõik, kes nagu teistpidi tegid rada, ütlesid, et see on kõige hullem koht üldse. Et see oli selline hästi soine ja seal tekkis see koht, et enam ei olnud sul sellist etteantud matkateed, vaid sa pididki nagu valima mingisuguse oma raja. Ja vahepeal mõni rada oli parem kui teine, aga me kõik käisime ikka seal jalgupidi seal ära soos vahepeal. Aga tema on Stig, 82-aastane ja tema on Trail Angel ja ehk siis see oli mingi külakogukond, küla nagu mingisugune keskus, kus siis pakuti matkajatele meile üliväikse hinnaga tubasid ja ta jälgis kõiki selle raja läbijaid. Tal oli kõik teada ja kui ma helistasin talle, et ma hakkan jõudma sinna, siis ta ütles, et aga kaardil sind ei ole. et seal, kui sa tahtsid, said sama GPS-i jagada, kus kõik said näha, on ju. Ma ütlesin, et jah, ei ole, aga ma ikkagi matkan seda rada. Et ta oli nagu aastaid kõiki jälginud, et selline, ja kõik rääkisid temast legende, et sa juba varem teadsid, et sa kunagi jõuad tema juurde. Et väga abivalmis mees. Ja fotokas on sellepärast, et ta tegi kõigist pilti, kes läbisid kõigist matkajatest. Ja siin on siis näide matkaradade valikust Rootsis, et sa võid siis mõnes kohas võib sul nii palju variante olla, et niimoodi saigi siis ise planeerida seda oma matkateed, lihtsalt sa teadsid, kuhu sa lõpuks jõuda tahad. Et need rootslased, kes olid võib-olla neid Kungsledeneid ja asju juba matkanud, et nemad siis planeerisid natuke huvitavamat rada endale, aga siin oli juba lõpp piisavalt lähedal, et mina võtsin kõige otsesema raja ikkagi lõpuni, et ma ei läinud enam vaatamisväärsusi vaatama sinna. Aga jah, et selle pildiga võib-olla ütleks seda, et kui keegi ei ole veel Rootsis matkanud, et suurepärane, et kujutate, et selline valik on sul, et lähed sinna ja siis mõtled, et kuhu täna siis. Ja siis on kõik näha, et kas on hütid või väiksed mingid katussealused. Siin on selline klassikaline see rada seal mägedes, natuke märg jälle. Ja siis üks mu telkimisvaade. Ja siis seal nende Rootsi nagu tasulistes hüttides, et seal olid siis alati need nagu hostid, kes olid täpselt sellised alati üli abivalmidesti rõõmsad, ta tõi juba ploome ja mahla ja siis tihti nad tahtsid rääkida, sest mõnes hütis polnud nad 2 päeva inimest näinud, et siis nad olid väga õnnelikud, kui me sealt mööda läksime. Ja siin ma olen jõudnud lõppu, et see lõpus, see on küll kohustuslik, et lõpus pidi siis tegema sellise pildi selle sinise ukse juures, et selle pidi reaalselt nagu saatma, et nagu lõpupildi. Et võib-olla kokkuvõtteks, et
soovitav Rootsi matkama minna ja Rootsi matkarajad on Norra matkarajadega hästi ühendatud, et seal saab väga lahedaid mitmekuiseid matku tegelikult endale kokku panna ja küsimusi. Minul on küsimus. Esiteks Kuuslaalile. Kes on käinud Kuuslaalile? Olge jätkuske käsi. Kuuslaalile. Olla poole. Aga selline küsimus, mis on Mäkid metsa ettekandega, kes räägid, et prammid võib-olla ei meegi ennast. Ma olen käinud samas Rootsis Härjedalmis matkal koos prammiga, kellel ei kasus umbes kilo uus meik. Suusamaks, venevõtid, kõik asjad. Palju sellest meikist matka jaoks? Mis asi? Palju ma meikisin? Jaa, aitäh küsimuse eest. Kamm on selline piiripealne toode, et kui ma USAs matkasin 6 kuud, siis mingi hetk lendas kamm mul kotist välja, sest kõik lendas kotist välja, mida iga päev vaja ei olnud. Aga siis mingi hetk tekkis see olukord, et mul oli juustesse tekkinud selline pusa, et ma arutasin seda pool päeva lahti. Ja siis ma sain aru, et kamm tegelikult on nagu oluline vahend seal kotis. Aga ei, kuna ma üritan kotti võimalikult kergena hoida, siis seal on ainult elu vajalik varustus, et meiki ei olnud. Ma saatsin tegelikult nädalaga hiljem seda Nordkalut ruutot tegema, millest siis Jaanika rääkis algus kõige raskem oli. Ja mulle sattus siis kuumalaine ja see oli nii imeline. Nagu nädal aega just nagu seda nii-öelda rasket osa teha. Et nende jõgede läbimisel, et ma saan aru, et sina panid nende hokadega sirgelt läbi igalt poolt. Kas see on nagu koolkondade või uskumuste asi? Kas sa võtad jalanõud ära, paned kroksidega või sa mingite rihmikutega või et sa paned nagu mahkasaabastega läbi? Et nagu mina olin see üllakas inimene, kes viitsis kogu ära võtta. Kõik need jõed läbida ikkagi niimoodi, et jalad oleks pärast kuivad. Mul ei olnud need jalad enne ka kuivad, et kui ma sinna jõeni jõudsin, siis seal oli juba nii märg tollel ajal, et jalad olid märjad, et siis otseselt ma ei näinud nagu kasu, aga vahepeal, mis ma tegin, kui oli tõesti väga sügav jõgi, siis ma võtsin nagu sokid ära ja võtsin tossude sisetallad ära. Aga mina läbin nagu tossudega, sest mul on seal all on see väga hea see grip nagu tald on ja varbad on kaitstud, et lihtsalt, et jalga kaitsta. See on nagu minu loogika. Kas ühed samad tossud pidasid kogu selle vastu? 1300 kilomeetrit, et tavaliselt need tossud peavad kuskil 750-800 on maksimum, et siis ma saatsin poole maa peale endale teised, et siis ma vahetasin. Aga ma ütleks, et see tossude jalas hoidmine tuli ühel jõeületusel väga kasuks, sest seal oli ikka väga libe, seal olid vetikad kivide peal ja selline suht keeruline. Ja siis ma olin nagu lõpuks väga tänulik, et nende tossudel tõesti oli väga hea pidamine, et ma alguses mõtlesin, et ma kindlalt kukun siin, aga nad ikkagi viisid mu üle sealt. Siit saaks kiiresti taguripidi tagasi arvutada, aga mida kilomeetrit sa päevas käid? Ikka 40? Ei, võt selle matka nagu, ma läksin sinna sellise mõttega, et kuna mul aega oli, et ma lähen nautima ja et puhkan, kui tahan ja võtan vabu päevi ja nii edasi. Ja kuskil 25 oli selline võib-olla miinimum, et see oli nagu see, mida ma sihtisin, aga mitte nagu väga pingeliselt. Aga ma võtsin hästi palju vabu päevi, et vahepeal lihtsalt kohtasin mingid toredaid inimesi või ootasin mingit sõpra järgi või et mulle meeldis seal nendes siis keskustes vahepeal puhata ja inimestega juttu ajada ja see oli päris tore. Aga sinuga samal ajal seal rajal oli ikkagi nagu teisi pikama nagu raja läbijaid, et te kõndisite nagu osaliselt koos või need, keda sa nägid, et päevamatkajad pigem? No Kungslödenil on päris palju inimesi, seal üleval Nordkalottlödenil ma ei näinud ühtegi pikama matkajat. Laplandslödenil võib-olla iga teine-kolmas päev nägin kedagi ja edasi oli selline, see Jämpland oli, seal ma nägin neid jahimehi, et hästi huvitav oli, et istud seal, pead pausi ja siis kuskilt kõigepealt tuleb 2 koera ja siis mingi püssiga mees.
aga ja nad käisid linnujahil seal paljud, et see oli selline vaba aja veetmisviis rootslastel. Ja nii, okei. Keegi ei taha küsida midagi enam, siis plaksutab. Küsimus tuli. Nii. Miks toss, mitte saab? Miks toss või? Mul on, ütleme nii, et kui ma hakkasin tossusid kasutama, siis ma nagu saapaid ei igatsenud enam. Et jalg hingab paremini, jalal on mugavam, lihtsam, nagu sussid tõmbad jalga ja kõnnid. Aga Ville ei tule? Mul võin reklaami teha. Hoka Speedcoat 456, olen kõndinud kokku 6000 kilomeetrit 0 villi. Aga sokk peab ka õige olema. Aga see, ütleme, siis hüppeliiges, et ei vääna või kivide vahel kõndides ära? Noh, sa pead jah, selles mõttes pead ise olema ettevaatlikum, aga minul on selles suhtes, mul on nagu rohkem kasu matkakeppidest. Et ütleks, et need trailrunnerid ja matkakepid kokku on palju parem kombo kui saapad ilma matkakeppid, et matkakepid väga aitavad mind seal, eriti kivisel maastikul. Ja üks inimene, kes kõndis seda sama teed, tema alguses kõndis saapastega ja ta ütles, et mingi hetk ta lihtsalt vahetas välja ja ütles, et noh, palju parem, et seal oli neid teisi veel. Okei, aitäh!